para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Hoo-ha! Maray na aga, Martes 13 de Septyembre taon 2022. Kami po minapaabot giraray ni na pagrespeto sa lambang miyembro kan familia sa mga nakaantabay. Kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niyato kaining kaaldawon. An amang Diyos dapat anipigpaenot niyato sa gabos. Happy birthday sa gabos na nagsiselebrar kan kumpleanyo. Special mention niya to, siyempre, sa satuyang pag-iriba, sa production, ang samuya pong anghel, Angel Mostaza, happy birthday! Enjoy your day. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Iyo mag Iliga si Tata Ponce. Goga. Happy birthday, Angel. Enjoy your day and have a blast. Tingog kan banwaan na dabi, naglalaom, aber daw, igwa lamang sa Ligaspi. Buda sa Albay District sa Gul sa Daraga, sa tuya man na nag-arantabay man siguro. 0926-0156-020 0961-759-0888 Smart and Globe. Sige na tabi. Kamu ang inspirasyon, kamu ang kusog kan tingog kan banwaan. So kan sana, so, tama sa nang nagdangog. Bako itong suday na naakomodar baga por dahil sa kadakulan na no. So tama lang. Basta totoo. Anom uwalo, pwede naan. Hindi naman tayo ganun na kahatak ang programa. Nga hindi na nababasa ang text sa kadakulan. Katuwang ta, sundo 10:30. Ang sa kuyang tulong kumpadre, Al, Jomar, Jimmy, mga kumpadres. Si Joshua, si Luens, buda si Ands. Sa Manibela, Henry Mata, The Boy Mata. Control technical sa broadcast sa radyo, yaon po June Napolis sa AM band region wide. Imaging supigabot kan puwersa sa luwas kan Bicol. Newsroom yaon dyan, News Manager Mardela, walang katapat, walang kapares, sadit sana pero tian. Para po sa istorya kan mga pangyayari, lokal, national, international. Siyempre, ang samuyang celebrant, Angel Mostaza in the house. Me gusta mi así. Me gusta mi así. Me gusta mi así. Sa production, siya dyan ang nakatoka. Siyempre, sa broadcast ni Mantabi, worldwide, netwide, sa bilog na kinaban,
Sir Tony Reyes, marhay na aga tabi sa imo, Sir Tony Reyes. Sabi ni Sir Tony Reyes dyan sa Kapitolyo sa opisina kan gobernador, Happy Tuesday. Sige, Sir Tony, likewise, Happy Tuesday. Choose to be happy, choose to be glad. Ecstasy. Mabuhay ka, Sir Tony. Sir Tony, pwede man dyan magpasyar sa imo, sa Kapitolyo, Sir Tony. Si Tricia buda si Richard sa Broadcast Mitabi Internet, Worldwide, Netwide. DZGB News Online, buda sa YouTube, DZGB Legaspi. Ako man sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. Soltero po yan. Check, 1 2 1 2. Garantisado. Check, 1 2 1 2. Pero Check, 1 2. praktisado. Check, 1 2. Sertifikado. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, sige. Good morning sa Indo. Maano lamang ang pinagprepare dyan na pangutuhan. Sir Tony, kumusta na tabi dyan sa Kapitolyo? Si Sir Tony Reyes. Tony Fernandez Reyes. Good morning. Mabuhay ka. Mading Veni tabi na Banta, maray na aga tabi sa Indo. Buda kay kumpadreng Jerry Banta. Dyan sa Santo Domingo, Fidel Sortida. Pading Jerry, kumusta ka na? Pading Jerry Banta and mading Veni, regard sa familia. Okay, sige. Oh, good. Sabi ni Sir Tony John. Sabi ko kay Sir Tony, pwede bang pasyal din dyan sa opisina mo sa Kapitolyo? Sabi ni Sir Tony na Reyes, a red carpet reception for you. You're most welcome po, Sir Pio. Sir Tony, bay sana ta mga rin mapasyar man ako dyan sa Kapitolyo. Ikaan hahanapon ko ta, ikaan connection ko sa gobernador. Ano? Makaulay ko man lamang ang gobernador maski puro paano, Sir Tony. Adi, pwede man ako dyan. Nagakapera sa nabagasuyaon dyan na nasa sirkulo kan gobernador. Sir Tony, kibliton mo si Gob Noel kung pwede man ako dyan. Sir Tony, mabuhay katabi. Buda dyan sa Barangay 8, kay sa familia Uy diyan sa Barangay 8, maray na aga. And siyempre, good morning sa satuyang mga barkada diyan sa Makapa Corporation, satuyang mga amigo diyan, si Don Caloy Loria 2025. Yan, si Don Caloy Loria, maray na aga tabi sa imo. Buda kay Chiu Henry Guerrero. Kumusta na Chiu Henry? Buda si Chiatit. Kumusta na kamo dyan? Best regards and keep safe. Siyempre, sa satuyang amigo. Satuyang amigo si Sir Edsel Guerrero, consultant for political affairs kan gobernador tabi Sir Edsel, marhay na aga tabi isay mo and best regards sa Indo diyang gabo sa Makapa Corporation. Diyan kay Don Caloy Loria 2025. Yan, sige. Sisay ang inkargado daw diyan sa Legazpi, kang records kan sa tuyang mga bakuna.
istorya ko sa Indoso, masarong simana na suvac certificate ko dahil na-release. Bata kaipuhanan. 2 beses na ako nag-apuduman sa telepono na ipinag-provide kan VaxCert Philippines. Igwang man nagsisimbag June. Nag-apply na ako online. The only thing missing is yung first booster dose. Yun na lang ito ang missing na entry. Sugabos na records, primary dose, Sinovac, second dose, Sinovac, first booster dose, blanco, no records found. Then second booster dose, yaon duman pandua record, Ligaspi. Ngunyan, ipinagpadara ko in JPEG form, so image kan sa kuyang certificate na card na itinaubaga kan city government. Yaon duman naka-indikar petsa kan sa kuyang first booster dose, buda administering health office, city health. Yan. Malamon, sagkod mo niyan, yung manggiraray. Sus kong pangyari. Yun na sa natabian ang problema. Masarong simana na. Paano daw diyan sa city? Ansimbag ka itong Ferson. Nakahurong ko. Pag-iapudan itong hotline. Di man managad may nagisimbag. They're very courteous, very helpful. Kaya lang mahaloy ang upscaling, ang process. Sagkod ko niyan, pa po. That's the only missing. And ipinag-provide ko na nga ni date niya ko ang date akan na first booster dose ko. Yun sa niya ko ng kulang. So second booster dose ko yaon na kompleto. Yaon na sa records nindo tabi. Malayan tabi. Yung manggiraray ka paano daw diyan sa Ligaspi City. An sabi i-follow up na naman da diyan sa Ligaspi. O paano yan? Na-upload nga ni nindo second booster dose. So first booster dose ko, kulang. Pero pinaghihiling ko tabi dumapano sa pag-apply ko primero online. Naibugtak ko duman na data para sa first booster dose, parang ligaw. Di siyempre na ito ning records na makukuaduman. Ready for printing ng kunta na. Kay puan, makurahiran ito. Pinag-upload ko card na itinao. Yaon na duman tamang data para sa first booster dose. Hanggang ko niya, day man na. Yosef na. Ang back certificate na yan, Bata iyon ang pinag-uondra. That's the only certificate na uondrahon kung maluwas ka sa teritoryo kan Pilipinas. Na sertifikong iyan tabi. So, yan ba dyan sa kay Doc Hiliego, kung siya ang in charge dyan sa Indotabi, ha? Doc Alec, makikuan man tabi, pasyaran ko daw dyan taod-taod, ma-upgrade na yan, makurhira na, buda, synchronize na record, tibaad lamang makarelease na certificate niya doon. Kaipuhan na niyan That's the only missing duman sa mga dokumentos na kaipuhan tama na makomplehan, ha? Sige. Kaswapon na istorya ta sa Indo na pag-urir-istoryahan ta exhaustively and comprehensively to sa abot kan sa tuya magakaya itong sumanungod sa problema sa Albay Electric Cooperative ito bagang dapat magpreparar ang Aleco ning 700 million month to month basis depende sa pamresyohan kan kuryente sa merkado sa wholesale electricity spot market sa WESM. Bakong naunang bitang ko kaswapon parang wholesome yata yun Wholesale electricity spot market depende sa pamresyohan kaipuhan igwan perming prudential guarantee ang Aleco na 700 million pesos. It may vary pero iyon ang approximation ninda mga 700 M monthly natanganing sa tuyang pigbabakalan ng kuryente
pabulusan ang Aleco ning kuryente, ta igon ning garantiya na igong kwartang makukua. Ngunyan sabi ta, baka lamang makahurong ta ang Aleco man, maaraman ta, kundi daingo na tabi, naghahagad ning indulgence man tabi, and pagsabot, ta ang otorisado palansa na magsimbag, magpahayag is member of the board of directors dyan sa Aleco, manangod sa siring na bagay. For us to be assured na kung ano sa indang gigibuhon on a monthly basis, ta pinutol na bagayan ka na San Miguel Energy Corporation asin kan APEC, so garanteng ito hinali na ninda ta, so reklamo tabaga nga ni iyon na iyan na halangkaw an singil sa kuryente, di ang sabi ka APEC, o di sige tawan mi na kamo ning pribilehiyo na kamon maghanap nin market kung sa mabakal nin kuryente, pero halion mi ang guarantee mi na ining prudential guarantee na ikutaanan an nag-aasigurar sa satuya na dahil kita maputulan ng supply ng kuryente. Halos 8 years na bagay, dahil napuputulan ng supply ng kuryente ang albay. O ngunyan, dahil makakasimbag dyan ta, so PIO yata kan board of directors, dari nag-resign as PIO. Kung tama ang pagrumdum ko, nag-resign as PIO, bako man nag-resign as member of the board. Pero ang sabi, mapa-interview man talaga So, sige. Sabi ko, dapat yan man agad na maisiyan kan publiko, masabutan, magkaigo kita ng peace of mind, na yun na nga niya, ginusto tabagan araw kayo ng sitwasyon, at least igo, makita ni na high level of assurance, na dahil na mautro, itong nangyari kan 2013, na naputulang kita ng supply ng kuryente, bilog na albay, dahil kita nakakabayad. Or, kung sana dahil bumalik sa araw ka itong cycle na bulan-bulan iyong na sana ang pinagaparahandaan kan Aleco so pambakal nin kuryente kaya dahil kita nakakaabante and permingani kita kay itong restante kulang bulan-bulan ang pagmakatapusan ng bulan mapangapudo naman kay ito sa Aleco magbarayad dawa gura no tang kababayad nin religiously tabi nagbabayad kita kulang na permita na nata nakalubog kita nin todo sa utang milyones ang yaon dyan na kumbaga baklag restante kitang permi saro pang problema ang mga big loads ining mga big loads darakulaon na establishmento kumpanya garing nakadirekta pa yan sa NGCP o di ba kumanan mabayad sa satuya siguro ikadua sa mga local government units, buda mga government agencies, mapagal baga ang process diyan kan pag release ng kwarta para sa pambayad man kan sa indang mga MOOE, maintenance and other operating expenses. Haloy ang proseso diyan. So minaabot nga ni sa punto na minasobra duman sa talaan man na dapat na igo kitang ready pet sa 25 kada bulan, igo kitang ready dapat na milyones na guarantee 700 million for that matter, depende pa sa pricing kan kuryente sa merkado, pwedeng bumaba yan, pwedeng lumangkaw pa dyan. Now with this, ang mga ahensyas di gobyerno baga, haloy ang processing kayan sa release kan fondo, gulpian na sistema, birokrata, red tape, so regulasyones kan Commission on Audit, so regulasyones kan tesoreria gabos. Haloy, bako arog sa pribado na pagigang kwartang pribado, pakbayad tulos pagsingil. Sa gobyerno dai, you can just imagine. Pirang mga ahensyas di gobyerno ang yaon digdi sa satuya. Mga regional offices na siyempre ang konsumo kan darakulaon, including Campo General Simeonola. Nan Campo General Simeonola, dahil mo pwedeng maputulan ng supply ng kuryente kung dahil makakabayad ng tama sa oras. You know why? Very basic o kaya very sensitive ang sa indang opisina di gobyerno, dahil mo dapat na paralisar iyan. O dahil mo yan basta-basta maputulan na Campo Ola. Pero, ang dagog niya to, nagpa-pile up ang babayadang kaan, taday man nga ni nare-release, nin tama sa oras, susug man duman, sa pagsingil kunta na kan APEC o kay kan Aleco kay ito araw ka na nangyayari. So papaano tabi iyan these things are gusto niya tukutan ng magkaararaman sa Albay Electric Cooperative, pero kung niya nagbe-beg off pa sinda tabi so and we respect it much and I for sure for one igwa yan sindanin mga nakatalaan man dyan na kumbaga pangtapal sa loopholes na yan sa problemang antabi. Sayang baga
Ini mga big load consumers, kitang mga ordinaryong konsumidor, pag abot kan bill, sisibot kitang mag-disponer, mangungutang, manunubli, mananapal na kung sain, kwarta, mabangga kung kisay-kisay. Kitang mga saradit na konsumidor, minabarayan kita takot kitang maputulan. Pero ining mga big load consumers, mga ayon sa sidi gobyerno, ang saro sa predicament dyan is, iyon na nga niyan, haluy ang processing kang papeles, kaya dahi man nagakatipon tulos, an alay ko kaito. Dawa mo niyan ining APEC. So, habutang bumiltada sa araw ka itong sitwasyon na bulan-bulan, iyon na sa nanampigabangan niya itong istorya, pira na naman daon si Singilon kan Wesem. Tapos, second question, pira nang natitipon kan Aleco. Third question, ano, mapuputulang kita. Fourth question, sisayan ma-restructure kan babayadan. Iyo bagan kay ito yun sa pasunod-sunod. Mabil na kaya, so pinagbakalan ni kurente. 800 million, maapot kita sa Aleco. Kumusta po? Uni pa sa nang natitipon mi. Pangapudan sa Aleco, magbarayad. Barayad makitang saradit na konsumidor. Tabo niya maputulan. Pero perming restante. Ikatulo, sisayan makikihuro na naman na politiko na ma-restructure iyan na babayadan niya to. Bulan-bulan. Araw ka sa cycle ka ito. Sundo na naputulang kita. Nakatalingkas na kutaan na kita sa araw kaya na sistema ng istorya kan maggarantiya su San Miguel na bulan-bulan uni may kwarta kaming pambayad sa inyo. Sige lang akomoda ka itong sa mga pigbabakalan niya to ng supply ng kurente. Kaya lang ngunyan po inipuan sa tuya ngunyan na dilema. Papaano pwede kitang maghapot sa gobernador? Papaano tabi inigob? 700 million yan, initial. It may go up, it may go down. Bulan-bulan, who will guarantee? Will it be the national government through NEA, National Electrification Administration? Iyan po, those are the questions lingering sa kudngunyan. Which, ang NEA, siyempre, perming ma-take over yan. By law, mandated po sila na mag-take over sa mga aiding cooperatives. So, yan po ang kikahampang tangon niya na sitwasyon na sa tuyang pinagsusubaybayan lest day kita nagtatabuga, day kita nagdi-discredit, day kita luminos at pighagan niya to, pighanap niya to our information for the public to know, for us to be assured tabi na day man makompromitir ang sa tuyang mga intereses bilang konsumidores kan kuryente digdi sa probinsya nin Albay. Sige, diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Maray naga kay Sir Edsel Guerrero diyan po sa Kapitolyo, ang political consultant ni Governor Noel E. Rosal. Sir Edsel, good morning tabi sa imo dyan. Nasa linya man ang Premier Distrito kan Albay, enot na bungkaras kan informasyon, kumpadreng Jomar, marhay na agatabi. Salamat pa rin Pio, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, igwatabi pa rin Pio na patakaran, bagaan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office as in PBOLS na dapat na sa loob kan 6 km danger zone dainin mga residentes na. And saro pa dyan, may nagluwas naman na report ka nakalis pa sa nangal daw na sa basado sa survey. So mga dakol na mga edipisyo ang nagburutwaan sa loob ng 6 km danger zone sa Mayon unit sa palibot inikan Bulkan Mayon. Ang malilipot, dahil pwedeng daiki magluwas na istruktura tabi pa rin Pio. Dahil pwedeng daiki ding harong na magbutwa na medyo masarig-sarig. Aramo ko nga ta. Nasa ito. Duwang barangay sa malilipot, ang gabos na ang kabilog ng barangay nasa laog ng 6 km danger zone. So sarong barangay, porsyon nasa laog ng 6 km danger zone. Pagdai ka nagpakaray kang harong, di ma-star ka sa ulag na harong. So obligado ka na maski nasa laog ka kang 6 km danger zone, mapasiminto ka kang harong mo, takong kung magburo bagyo, marurugado ka man. Saro yan sa pinagahampang na problema kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan malilipot papaano ninda na paharalion sa 6 km danger zone ng mga residentes
takong pahalion mapupunas ang duwang barangay. Kaulayon ta Iyo, si MDRRMO Alvin Magdaong. Ano ang sitwasyon talaga nindo dito sa Malilipot, lalo na pigbabanabana baga ang posibilidad na nagkakaigwa na kay aktibidad ang bulkan mayon. Paano ka mo kaini? Sir, live sa DCGB, si Pio Fernandez sabi. Yes, hello Sir Pio, good morning. Yes, good morning. Welcome sa programa. Salamat po sa oras. O paano tabi Ayaw po. yan ko? Paano ang pag-resolver nido kan sitwasyon na yan tabi? Please go ahead po. Actually Sir Pio, isa po ini sa main concerns mo yan, ano? Kasi po baga, ining sa tuyang mga barangays had been existing long before po na ma-establish ining sa tuyang mga danger zones. So, in fact, ini pong duwang barangay na na-mention kasabag ko ni Manoynon, talagang nga, hindi po duman sa, sabi nga ning, haranihon sa kawa, kumbaga. Dito man po mapugulan sa ibang mga residents po baga na mag-improve kan silang struktura kasi po kumbaga yaon na sinda duman sa haloy na panahon. Ngunyan po ang remedyo mi kaini po just in case po baga ining sa tuyang simayon na mag-alboroto na naman talaga pong isa-subject mi po sinda sa mandatory evacuation po. Hindi pong bilog na nakapalawag duman sa tuyang tinalagang danger zone. So when it comes naman po duman so sabi bagang zero ang dapat within the 6. Iyo po yun medyo nadidipisilan din po kami at present kung paano po ang magiging solusyon ni kasi sabi ko na nga po existido na sinda duman na haloy na pong panahon. Sabi nga long before I came to Malilipot, yaon na po sinda duman, kumbaga. Iyo. So siguro nga ini si Manoy nun sa dit pa ini yarao na yan dyan na barangay na yan. Alagat ang samuyang remedyo ng Sir Pio is kung ini po baga padagos na kay irregularidad ang aktibidad kan sa tuwing bulkan is talagang isa-subject mi po sinda talaga sa mandatory evacuation po. Iyo man lang po ang samuyang nahihiling na solution for now. Nanganin po mairayo sinda duman sa possible na ashfall. Medyo pasalamat po kay kami pagdating sa side mi sa Malilipot ang wall kan bulkan ta medyo halangkaw po digdi sa may samuyang parte. So kung magkaigawa man siya pyroclastic flow just in case po mag-irap pag ang bulos, firming incline pasiring dyan sa may Legazpi. Kasi po, halangkaw ang wall na yan digdi sa Muya. Although, kung i-consider ito naman po so ashfall, tapos kung nagkataon pa pong habagat, iyan po ang sabing makakata naman kami kang sabi nga ng abok ang bulkan. But mangyayari po yan pagka ang hangin tayo is habagaton. Pero po, nonetheless, pag in kaso po talagang nag-alert level 3, as in nag-order po ang sa tuyang provincial government na evacuation, kabus po ining tulong barangay na ini, which is Kanaway, San Roque, and Calbayog, mandatory evacuation po sila kabos. Iyo po. Now, sir, igwanin permanenteng solusyon na taining pag-evacuar, mandatory evacuation is parang tapal-tapal lang, palliative In fact, pag nagtutuga ang bulkan, talagang napapano ang eskwelahan dyan sa gilid kan, tinampukan mga evacuee sali dyan sa naon nabitan tang barangay. Ngunyan, lamang tabi, may plano na, if ever, na mairelokar iyan tabi. Pero sa kadakulaan, kan yaon dyan na mga habitantes, kadakulan I should say, kaya daw tabi na mairelokar? Over? Actually, Sir Pio, igo kami ngunyan digdi presente pong pigigibong housing project po baga so sa NHA. So medyo dakol-dakol pong unit ini pong gigibuhong kundi po ako nasasala siguro mga 400 plus po ini. Pig-implement na po ngunyan sa phase 1. Actually nga po kini kang NHA malilipot 1 to which ito nga po bagang so 105 families duman sa napektuhan kang landslide kang mga nakaaging bagyo. Saro po sila duman sa magiging recipients. So tadakol man pong unit ito 400 plus po ang aram ko initially. So most likely po makanda kami kay reevaluation. So mga talagang vulnerable na doon po talagang maray, lalong-lalo na po itong nasa loob kang 4 and 5. Talaga pong priority po sila for relocation. Doon po sa daga kang, doon po sa project ng NHA. Pero igwa na ning physical na struktura harong na pwede nang mabalyuhan o nasa process? Sa ngunyan po, Sir Pio, ongoing po ang construction. Pero the last time po na nagduman ako, igwa na yatang natapos sa 100 plus units. And then continuous naman po ang implementation po kang NHA duman po sa parte kang Binitayan. So, pwedeng saro iyan sa mga rason tabi gayud, sir, na kung kaya habo magbalyo taday pa maning halos tapos na gabos na prosesong pwede nang makabalyo sinda, over?
Siguro Sir Pio, saro po yan sa nagiging rason nila. Pero po kaya ang pinaka main reason po is ang kabuhayan po kaya baganinda yaon duman mismo sa sabing sa foothills kang mayon. Yaon duman po sila naglalati, duman sila nag-aabaka, asin iba pa pong agricultural products. So yun po ang saro sa mga motivations nila kung natabo po nila basta-basta mag-arali duman. So but anyway po, sabi mi na nga ni as part po kansumoyang measures din for safety, for sabi nga ensuring their safety. Gabos po sinda as much as possible, gigibuan magipaaging ma-accommodate po sinda kang NHA para po ma-relocate sinda doon. Kumbaga magkaiba po sinda ki permanent relocation, although pwede man po girari sinda siguro matugutan na magkahanap buhay dyan sa bulod. Kaya lang pag may mga sabi nga ni pong abiri ang bulkan, automatic po mababa sinda doon sa ng designated na relocation area. Yun po yung pinakaplano. Oho, sir, baga pirang personas yan na rough estimate an sa tuyang sisibuto na naman na aakwaton dyan kung padagos na mag-alboroto ang bulkan. Oh, go ahead. Dakol po ini Sir Pio. Kung dahil po ako nasasala, mga more than 8,000 plus po ang involved ding tao sa presente po. Nako. Tiga-account pa po so present na kuya ongoing mo po pag sa pigapuntang barangay census. In fact, ngayon na si Mana po, tigalat ko po sa mga reports halik sa barangay, ma-review man ako kansa ng mga disaster plans. So naka-indicate po doon sa population. So ma-update po kami. Pero most likely, Sir Pio, sobra ining 4,000 to 6,000 or even 8,000 na po siguro. Doon barangay na po yan. Ay, duro dakula tabi and Iyo po. iyan na problema ang answer will linger on kung da iyan talaga gabos mahal dyan despite the fact na permanent danger zone ang nalalaogan ninda. Over. Yes, Sir Pio. Actually po, ang idea na gusto ming mangyari po is suarog ba kang sa relocation dyan sa Kamalig. So mga tagiaon duman sa Kirangay, sa Tumpa, Suwa, so pig-relocate po pag sila dyan sa FBR Village. Pero po arog ka na magiging scheme. Kung daing arimburong or sabi nga ni pasaway si Mayona, pwede po sila naman matugutan siguro maghanap buhay. Pero sa oras po na nagkaigwa ki abnormality sa tuwing bulkan, automatic po mabaraba sila o mauruli po sila naman sa ng designated relocation po pag na-accommodate na po sila naman. Ngunyan tabi alerto uno kita sa bulkan, nasabutan na iyan kan mga residentes diyan tabi sa lugar na yan? Every time po man constant man po ang meeting kan mga kapitan. So every time po nag-join in po kita and pagpapasabot na po sila ng sitwasyon kan bulkan. Sige po. Sir, kung ikaw kapag dagdag na sa imong oras, go ahead po. Well, salamat po Sir Pio digdi sa opportunity kay Manoynon. Actually, pigapot din si Jomar Manoynon kasi Opo. Anyway, salamat po sa opportunity na sabi ko na nga po sabi ko nga naman sa mga kliyente na an alert level kang bulkan is medyo alert level 1 pa man lang, pero sabi na nga po yun na po ining wake up call talaga kasi dito sila nasisiguro kung naari na mag-escalate. Well, observe ko po sa mga bulletin na nagluwas, medyo naugmaman po ako kasi nagbaba na so emission kang sulfur dioxide. Yes. So from 688 nasa 395 na lang po yata. So it's a good sign po na medyo nagkakalma na naman siya. So but nonetheless, padagos po sa mga programa sa barangay and we keep on constantly reminding them po kung ano mga dapat nagibuhon. And hopefully, Sir Pio, maka-full blast naman ang programa kasi nagulpi ba kami kang COVID. Kumbaga grabing hindrance, grabing roadblock na nasa parme, kaya medyo ko yan. But anyway, sabi nga po sa kada bes na magpa-meeting, papitik-pitik ang style, kumbaga just keep them informed sa araw po itong paagi. Opo. Sir, mabuhay. Salamat tabi. Hey, welcome po, welcome po. Thank you very much, Mr. Alvin Magdaong. Pati kaya medyo talaga mapagal-pagal pag ang mga yaong dyan sa delikadong lugar. So mga bako manaarog kan sa ibabaga pa din na so sa radiyuton niya. Ngarong nagarong mga squatter. Kadaklan kan mga yaong dyan sa Kalbayo ben Kanaway. Ang natadapig i-restaurant dapat is mga 1,000 square meters yan, mga mahiwason ang daga, may mga duwang iskalon ang arong kang iba, igwa na nga ning tulong iskalon. Yan. Tapos ibabalyo mo duman sa duwang dupasan na kadakula na arong. Tapos big natan. Talagang mapagal-pagal ang pagbinser. Correct. Mababayaan nila sa property nila, darako mga negosyo, may mga negosyo na sinda duman sa 6-kilometer danger zone, hanap buhay, mapagal-pagal talaga yan. Saro sa mapagal na trabaho kang kada lokal na gobyerno na igwang araw ka na sitwasyon. Roger. Yan mga report, Jomar Bien, DZGP. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa Malilipot Albay. Kasabay si Sir Magdaong ang MDRRMO. Sige, eto na po muna.
Oras Pilipinas, it's 9:37. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng
ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matokar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring manan paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na agatabi diyan sa familia Uy sa Barangay 8 and igwapang saro digdi sabi happy birthday da tabi kay Joseph Bumalay Jr. Sabi digdi happy birthday Joseph Bumalay Jr. Hale sa imong daddy and mama buda kay Ate Fanny yan. Buda kay Kuya Joshua, Kuya Janjan at Lola Ending. Happy birthday tabi kay Joseph Bumalay Jr. Sige, uli na po ang bulos pa kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua. Joshua, maray na aga, go ahead. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga paraan tabaya, sa mga dagdag pang bareta, panibagong oportunidad asin trabaho abroad. Iyan ang naghalap naman ngunyan sa mga Daragenyos. Iyan Sir Pio, darakan ongoing ngunyan na special recruitment activities sa opisina kan Public Employment Services Office o PESO Daraga. Sa third floor iyan kan municipal building digdi sa Banwaan kan Daraga. Kan nakaliis na pagkipag-olay kan DCGB News kay PESO Manager RJ Lawenco, at least 23 years old, dawa dainin tinapos na kurso. Pwedeng magpasyar sa indang opisina, magdara nin resume, asin darahon naman diretsyo kung igwan na rin pasaporte. Kaso bago nakaulay nga to sa recruitment agency, certain Aquavir International, na yaon na naghahalat sa opisina kan PESO kung sigun sa inda. Nagahanap sinda ng mga domestic helper, caregiver, asin pwede man sa mga skilled workers na dadarahon pasiring sa nasyon kan Singapore. Nagpuon ang special recruitment na ini kasudma
asin magpaparagos iningon niya na aldaw sundo na sanang alas 3 ang pagkahapon. Sa ibong nalalo tabi Sir Pio, sigun pa kilawin ko. So iba pang mga naghahanap ng oportunidad o kaya trabaho, pwedeng mag-browse sa indang Facebook page na Peso Daraga. At yaon duman nakapost ang mga job vacancies na pwedeng applyan. Asin mapopwede man na magpasiling sa indang opisina para mag-inquire pag-abot sa mga oportunidad ng trabaho. Sundo na rin niya na jobs fair. Go ahead. Nagpuni ni Sir Pio Kasudma sa special recruitment, yun so mga i-recruiton kan international agency na dadaraw sa Singapore. Puon Kasudma, sundo na sa nangon na aldaw, alas 3 an hapon. Okay, ano ang dadarahon na dokumentos? Gabos na pwedeng darahon siguro na makakasuportar kan sa inang pag-apply, ano? Roger Sir Pio, pinaka-importante man ang resume. Mula sigun kilawin ko, kung iguan na ng pasaporte, pwede naman na bit-biton pasiring sa tindang opisina. Okay, sige. Okay, so yun tabi Sir Pio, ang mga dagdag man na informasyon na labig sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat tabi Joshua sa dagdag na istorya halik dyan sa luwas sa Daraga, mga job opportunities. Good tabi yan, good. And sige lang, apply lang ning apply, ano pag igon ning oportunidad. Efektibo na, so orden ehekutibo numero 3 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na voluntaryo na sana ang pagsuulog ning face masks sa luwas na pwede na itong so habo bag suulog ning face mask apwera ka itong so mga immunocompromised. Pag sinabing immunocompromised, may ibang kahilangan narog kan sa puso, diabetes, sa sinibapa, ha? Pinag-encourage ka mo, you are highly encouraged na idiretso ang pag-suulog ning face mask dyan sa outdoor settings. Kunyaon sa tinampo, naglakaw sa park, inda ko sinatabi sa mga malls, pero iyon nagayudan, dai man kita natawan pa nin oportunidad na maakomodar ni Director Nuida kan Bicol IATF, pero iyon na po yan, tabi ha. Pwede na, naharaliw niya ng mask pag nasa luwas kan harong, mas lalo na kung nasa harong, nasa harong man sa nangani. Pero itong sa mga enclosed spaces na grabe talaga ang konsentrasyon kan tao, mas maray na itong magmask man giraray, dawa na pinagtutugutan na kita. Lalo na dyan sa Saud, mga malls, kung surusuan ang todo tabi, ipagsuulog man giraray ang mask. Nakatudan ta naman bagayan. Sabi na nga ni, new normal na. Kaya, sige po, mag-obserbar man giraray. It is very highly encouraged itong so minimum health protocols. Although, ayan na po, pigtutugutan na gobyerno na dai na magmask kita sa outdoor settings. Siyempre sa mga restaurant, makuang ka na ka, yan mahalit, makaon nga ni baga. Sa mga parks, yan, sa boulevard, mga kung sa inadudumanon, yan, sa mga opisina ng gobyerno, siyempre kay puwan mas manggiraray, maski puro pa, pas maran ito pa siguro, sa Japan nga ni baga, dahil pa kay itong COVID, dati nang nagmamaras sindaduman, imaging duman sa lugar na tigpapasiran kan sa muyang mga gobernantes sa management sa BP Henry dahil nabagan nagmamask sa Europa, tayaon duman sa BP Henry sa Europa, sa Amsterdam, sa kung saan pang nasyon na estabi dyan sa Europa, dahil naman nagmamaras ang mga personas duman. Manggalas ka mga tayo na nagmamask, paano na kontrol na kan gobyerno? So halangkaw na pag ulakit kan COVID, kaya nang akomodaron, although habutang igoning mag-akomodar na permi, igoning perming dadaron sa ospital, kaya na atubangon kan health system niya to ang pangangaipo kung igwanin COVID na pasyente. Dahil na na-overwhelm ang health facility niya to, kayang-kaya nang akomodaron, and kuminusog na kitang mga Pilipino sa tuyang resistensya, may panglaban na kita sa COVID na nagkabarakunahan na bagatabi. Yan, dahil tamang pighagad na may tamaan, kundi pag may titamaan, dahil na po kaipuan na nadarahon sa ospital. Yan, na-achieve ta na anarog kaining kapangganahan, kaya baga nagiginang medyo lenient or lax na po sa tuyang restrictions, pinagturus-turusan na. Yan, pwede na, nagbabike, tabi, nagbumotor, pero kung malun sa mga pampublikong bihikulo, magmask bang giraray. Pagbaba, halion. Paglakaw dyan sa mga park, sa mga open hallways,
dyan sa mga lugar na bakante man, maespasyo mahiwas, pwede nang halion tabi yan, ha? Mga public places siguro na bako man gulpi ang konsentrasyon kan tawo, pwede nang halion niya na mga mask na yan. At yun na nga niyan, medyo na-attain ta naman saro sa objective misyon kan sa tuyang gobyerno, budakan World Health Organization, na dain na ma-overwhelm ang sa tuyang mga healthcare facilities, ha? Yan, ang ehemplo po kaya na pinagasabitan na na-overwhelm ang healthcare facilities, suro pay bagaan hospital, na dain ang madudumanan ang mga pasyente, dain na po kita kan araw ka na sitwasyon. Natain ta na so high level of immunity man, although day pa siguro pigpoproklamar, day pa man nga ni pigpoproklamar formalmente kan Departamento de Salud na kita po igwa na ning herd immunity. Halangkaw lang ang level na kan immunity kan sa tuyang populasyon. Sige. So yan po ha, Executive Order number 3 na pinagpirmahan na nasa official gazette naan kan Republika kan Pilipinas. Ang nagpirma si Executive Secretary Abogado Vic Rodriguez. Tama ba? Yan. For the President, pirmado na po. So at least, iyon na ini, this is now the fruits of our labor. Itong susakripisyo baga, kan komunidad na nag-lockdown. Daing nakakaluwas talaga basta-basta. Ay kung pagpara balik-balikan tabaga, nakul kitang naukudan duman na eksperyensya sa laban niya tong ito sa COVID. You can just imagine, diyon day nakalos basta-basta, kahirakan tao. O diyan na, ang pag minauli ka na kayo dyan sa Pulanggi, gari ghost town Solomon Highway. Nagkakapi pa nga ni si John Manta nagmumotor sa highway, solo, pasiring sa Pulanggi, buwan na pabulta digdi. Ang kasabatan ni John, ambulansya, pulis, punerarya. Yung ganyan dyan sa luwas. Magligid kita dyan sa highway. Isus Mariusip na experience ata ito baya. Magkonsuelo. Pag malibot na kami dyan, isus talaga. Mahiwas ang tinampo. John? Barato ang gasolina. Barato pa sa gasolina. Barato kayo doon sa gasolina. So mga buro-barkada kayo ito dyan na dahil nagkakaluwas, pigatudan tanin, pigatudan mi kayo ito sa mga barkada. Bakala daw ning bulong mo da ining pagkaon lang, iyatudan mi kayo ito ni Boy sa mobil. Taday nagkakaluwas yung mga amigo ta. Maray nga ni, tanaw so na so Netflix, dyan? So mga naka-lockdown baga, na sige sana niraling kang pelikula. Makahirak dyan ba adi? Maray kita iyo nga ni, sinugo nga ni kita, magluwas. Isos na, trabaho tayo ni. Kunain so peligro, iyo masusugo sa to, hampangon na magluwas ka mo. Iyo sa pagsugo sa to kan gobyerno, lumawas ka mo, takay puwanan ang bareta. Yan. Ay, marasa pa ba adi? Nalampasan tayo ito. So, well, those are part of our memories na at least we should congratulate ourselves and thanks God na inabutan na ining sitwasyon tangon yan, tabi ha? Na, yan na baga, turos ng maray, dahil na ning mga mask, pwede na, and balik na sa tuyang transaksyones, buhay na ang gabos na oportunidad, yan na, may mga karinderiya, ikaw na nagpapabakal ning taho, nagpapabakal nin cotton candy, ice cream, yan, nasa luwas ang tao. So mga kaitong dahil nagkakahanap buhay, yarao na tabi ha. Maray na aga kay Sir Jukes Nunez. Sir Jukes na Nunez kan apsemo. Good morning tabi, say mo Sir Jukes. Long time no here. Kumusta ka na tabi ha? Sir Jukes Nunez. Yan. O kan lockdown, buhay so pasuyo, padala. Uyo baga dyan na day. Pasiring ako dyan kayo ito. Kami dyan kayo ito sa mall, sa LCC, dyan sa Ayala, sa Yasiano, sa Ining Gaisano. Nagrilin yan mga tao dyan. Igwa ng special line duman sa mga medical practitioners, including sa media. Di mabakal ka ito kami dyan sa mga grocery. Diro-diretso kami, buday igwa ng kuhan. Dainin question. Okay. Day kahagadanin
So quarantine pass budak kung taga sa ka bud ID. Basta sulog mo itong ID na tinaukan IATF sa satuya diretso. An pandok mahiling mo kan mga tao, gari takot yun. Takot talaga sa totoo itong supremerong bungkaras na ito. Takot buda grabe ni stressed out ka ito na mga personas. Kaya salamat nalampasan ta po ito tabi na sistemang ito. Ha, sige. O di ba no, may mga hanap buhay muna si June pagkatapos mabareta man ang samuyang birthday celebrator si Angel Mustasa. We will be right back. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. In your life you have a song. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Recharge GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish.
Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:06. Hali sa DCGB News Base,
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mataunin tabang ang Philippine National Police sa 30 mga pulis na nakakaampang nina murder complaint may kinaraman sa Bloody Sunday Massacre. Sarong operasyon kana pulis kan 2021 na nagresulta sa paggagada ni nagkaperang mga aktivista. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin na siya namundo sa reklamong isinaangat kontra sa mga pulis sa pagsasabi na an mga ini nagigibo man sana kan sa indang trabaho. Sa iyang sinabi na kinakaipuhan matabangan ang mga pulis sa pagsasabi na siya naniniwala na ini nagigibo sanakan sa indang trabaho. Nangapudan man siya nin suporta kan dating hepe kan pulisya kan mangyari an Bloody Sunday. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Milo Energy, magpursigi. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Esquilan, sa Esquilan, mas gagaling ka. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakaos sa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sampal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic sarap. Maggi
Magic Sinigang. Mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, diretso tang programa Budaan Bulos kan mga bareta dyan sa luwas. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, good morning. Please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, kinonfirmar kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Albay na dai pa formal na nakakabalik ang operasyon kan Small Town Lottery o STL sa probinsya kan Albay. Inian sinabi ngunyan sa DCGB News ni PCSO Albay Branch Manager Nelly Loyola kung saan daipapalan na ibabalik ang operasyon kan Royal Fortune Gaming Corporation na iyo ang aprobadong STL Authorized Agent Corporation hindi sa probinsya kan Albay. Kung magigirumduman kan nakalihis na Hunyo 1, 2022 nagkaiguan ni launching kaini dyan sa naman sa harani sa may SM City Legazpi kung sa inya o ang opisina kaini alagad ipinasara ini dilan sa may nahiling na nagkatirang violasyon siring nasanakan 100 o nakalaog ini sa 100 meter radius kan sarong eskwelahan sa nasambitan ng lugar. Sinabi ni Loyola na sa ngunyan piga-asikaso na kan PCSO asin man kan korporasyon na ini na sa giraray na pagbabalik kan operasyon kan STL para formalmente na makatuwang man ini sa operasyon kan PCSO. Sa ngunyan, sinabi man ni Loyola na matapos na mapag-araman na nagbuburutwaan na naman ang istorya manungod sa wedding asin iba pang mga number games nagkaigwa na sa inisal na komunikasyon sa NBI asin PNP para investigaran ang siring na bagay. Nagpagirumdom sa publiko na branch manager kan PCSO sa Albay na si Loyola na dapat na daipag-enganya o day magpatronisar kan siring na mga bagay na ini dahilan sa illegal ini asin na posibleng mahampang sa magkakanigong penalidad. And tabi Sir Pio ang informasyon halit sa PCSO, Ans Galero, DCTV. Thank you so much. And sa storya hali dyan sa Philippine Charity Sweepstakes Office, sabi digdikan sa tuyang paradangog, sana nga maibuelta na so biyahe kan mga bus na ano ba to sa dalita i-retrieve niya to o nadakula mabalik na subos na dakula tabako Legazpi daing option ang tawo paano day man baga na paano itong mga bus Legazpi tabako ano kana lockdown oso ang online shopping Lazada Shopee yan sagkod ngunyan baga uso pa yan okay makibati manda sa apo niya birthday ngunyan Sofia Maraya Daza 5 years old hali sa familia Maraya. Wow, 5 years old si Sofia Maraya. Nagbe-birthday ngunyan. Happy birthday, 5 years old. Yan, sige pading June na Pitero, mading Veni, maray na agatabi sa Indo dyan. Sa Lapu-Lapu, buda dyan man sa Santo Domingo kay mading Veni. Yan, kay Madam Merly Caceres. Maray na aga man tabi dyan sa Bitano, buda kay Sir Jukes Nunez. Sa tuyang mga paraan tabay yan
Yaon sa Palasyo Malacanang ngunyan si Congressman Joey Sarte Salceda, ang chairman kan House Ways and Means Committee, Second District of Albay, Second District of Albay, Congressman Joey Sarte Salceda, chairman kan House Ways and Means Committee, nasa Palasyo Malacanang para sa pirma kan presidente executive order para sa moratorium sa annual amortization kan agrarian reform beneficiaries ngunya na petsada yan, no? Manungurin ni sa mga beneficiaries po kan agrarian reform igoning moratorium so annual bagang pagbabayad yan yaon si Congressman Joey imbitado sa Palasyo Malacanang. In fact yaon na dumaan sa tuyang kongresista kan segundo distrito sa Malacanang Palace para magda-pirma na kaiyan na moratorium. Okay, and maray na aga dyan yaon sindang duman sa Palasyo kan Malacanang sara Congressman Joey nakapag informar man sa tuya ngaya digdi kami ngunyan sa Palasyo Malacanang ta imbitado sa pagpirma kay itong moratorium nga ni para sa amortisasyon, annual na amortization. Ito bagang supigbayadan kan mga beneficiaryos kan agrarian reform. Yan, mapirma ngunyan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Yaon man duman si Congressman Joey Sarte Salceda. Tabi, yan. Sa okasyon ngunyan. And it will be ongoing till noontime sa sarong lugar duman sa laog mismo kan Palasyo Malacanang. And sa lado naman kan enerhiya tabi rollback mo niyan Angel igong rollback mo niyan kan presyo kan petrolyo sobra sa piso both ining gasoline and yung diesel fed engines tabi sa diesel I should say rollback sobra sa piso yan. And good morning pala nagdadangog ang sa tuyang mga amigo si Sir Caloy Loria. Sir Caloy, good morning. And buda si Sir Edsel na Guerrero yan. May ipadara ko sa imo Sir Caloy taon-taon na image kan sertifikasyones. Sir Kalay, good morning tabi sa imo. Yan, mabuhay. Ingat ka mo ha. Na dua sa indong pag libot-libot yan. Na unang bitan ta kasuba gusto City Health Office. Yaon palan mo niyan digdi si Dr. Sara Vasquez. So amiga ta dati bagang City Health Officer si Sara na Vasquez. Ay na antugang kaan barkada ko ka-boardmate ko si Doc dentista si Doc Inso na Bungaw. Yan si Doc yaon sa TV pero Canadian citizen pabalik-balik siya Canada Buda TV. Yaon man yan gayud si Doc na Lawrence dentista. Buda si Dr. Sara Vasquez magtugang iyan si Inso si Doc sa tugang ni Dr. Sara. City Health Officer kay ito si Dr. Sara. Si Inso man ka-boardmate ko digdi sa sa boarding house kung pigadagusan ko niyan. Yan sa may Astrodome. Sigan puro pasyarmik ito diyan sa City Health. O ngunyan so agum ni Bunay. Yaon kayo si Warkada ta si Bunay nasa Estados Unidos ini nag-i-restar. Gari may ikakasal si Sengan ito ikakasal Sir Edsel. So titindogan na bilang padrino ni Sir Caloy. Aki ba yun ni Dr. Sara? O tugang. I don't know. Basta yan. Kaya yaon sindadigdingon yan. Dr. Sara. Kumusta daw kay Dr. Sara? Gari, baka yaon. Baka nag-uruli sa tiwi. Tas si Inso, so tugang niya. O dyan sa tiwi. Dyan sa naagas. Nagbugtak dyan ng clinic. Yan. Yung Dr. Inso. Yan, okay. Sige di, yun na sana yan. Nasa tuya pang nagkakaperang mga temas ta medyo
patapos na an oras ta, maaalanganin po kita kung ma-expound pa kita ni iba. And ini po tabi, so globe, ining mga mga text na yan na nag-arab. Nagkakaresibi ka man kaan yun, so mga may pipa-open na link. Dahil nagad ka mo mag-open kan link ha, yan na mga may ma-text sa indo na ano nga ya, magana ka ng araw kayo ni, ma-participar sa araw kayo ni, may trabahong araw kayo ni, i-click sa nando ang link na yan, dahil po ka mo kaan. Ta, igoning abiso ka ng National Telecommunications Commission na ayan po mga scam, mga scam. Dipisil pag nakuan mo yan, na open mo dyan na po na ang problema. So mga accounts mo, magkakahahak na yan, mahahak na, and yan, rimati na so sa imong mga personal data, madadali na, dahil na so sa imong privacy, and so sa imong mga accounts, gabos, makukompromise na yan. Yan, copy po. Yan, copy tabi 10xa lot, and ingat po yan. Yan, sige. Ta kadakol at kan saro ngani nakikigato nginaranan ako duman sa text day ko man niya ako umidbid ini kana ini text na. Ay nako, di sinimbag ko. Lol, manap ka ng maluloko mo. Ay nagsimbag. Kulang unda so nakasakay sa teletrans ko pag kompetensya pa mga motorized. So pasiring yan dyan sa tabako, yan na modern jeep na paanoan pinagagamit yan. So programa iyan kan sa tuyang gobyerno na makasunod na kita duman sa international compliance sa gabos na mga pampublikong bihikulo. Sige. O di paano lamang kayan tabi? Pwede na John na buhian. Sige. Sabi ni John, iyo tamang-tama na ngayon yan. Mailog pa man ang mga yaon dyan ha. Sa pangarang kabilog na Fersa, salamat kan sa ido pagantabay. Again, happy birthday sa sabong pag-iriba, Angel Mustasa. Salamat po sinamang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangon ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Robust Dietary